Oye, bienvenido a un nuevo video en mi canal, en su canal. Y en este nuevo video estoy un poquito apurado porque estamos haciendo, ya saben qué. Ya lo vieron en el título, en la portada de la imagen y todo eso. En el capítulo anterior nos quedamos haciendo esto y saben, ay Harry, qué tonto, porque dices, saben esto, saben lo otro. Pues los pongo en cuenta, le estoy haciendo el regalo a mi hermana. Y por lo que ven, estamos haciéndolo, ¿verdad? Y por aquí vamos a hacer alguna cosita muy cool. Nomás que no sé si vamos a poder. Ok, estamos haciéndolo muy bien. Ahorita les cuento de lo que va. Bueno, Gislovers, nos estamos construyendo terreno. Estamos pues metiéndonos al... Bueno, nos estamos metiendo al otro lado, que es donde se está... A ver, esperen. ¿Arena de qué? Creo que es lo que yo tengo. Arena de almas. Ah, sí, es lo que... lo que nunca se apaga. ¿Y el bloque inferior? No sé. ¿Duérmete? Es que me da miedo ir para arriba porque tengo un balcón que no cerré ni tiene puertas. ¿Voy para arriba contigo? Bueno. ¿Qué es Lovers? Ya me levanté. Ya terminé, ya saben, el regalo de mi hermana. Mira, ni lo he empezado. Ahora vamos a seguir con mi nueva casita chiqui pinche bruja. Eso era lo que escuchabas. Esa bruja me dio poción de curación salud instantánea. Es de salud instantánea. Alabao. Chorizo, qué buen regalo me dio esa Brujilda. Ok, bueno, en lo que se construye terreno y eso, Just Lovers, vamos a llenar un poquito los cofres. En realidad llenar no, ¿va? Pero ponerle poquitas cosas, ¿va? ¿Y a ese lugar? Primero vamos a ponerle esto. Es el lugar más seguro de todos. ¿Y no hay monstruos? Cerca sí hay, pero o sea, no pueden entrar por ningún lado. Y luego como este vídeo es del más grueso, el más blindado. Ok, vamos a comer. Sí, tengo sandías. Por el momento vamos a ver las vistas del feo infierno. Oh, shit. Rompí un vídeo. Ya lo pongo. Ok, Just Lovers, ya dejamos una parte de su regalito. Ya hicimos una pequeña parte. Es esto. Esa cosita que ven por ahí. Por lo mientras me meto. Todo tranqui. Ahora voy a hacer, Just Lovers, mi nueva casa. Sí, mi nueva casa, como lo escucharon, y ustedes dirán, pues, como tú haces las casas, pues ha de estar horrible. Chalala, pero no, Just Lovers, esta es casa chula. No sé si hacerlo aquí en el terreno. Bueno, vamos a arreglar por lo mientras. Que sea una subida más fácil, ¿no? Porque chorizo también es difícil. Ok, ya. No sé si hacerlo aquí, pero es que está muy bonito como para hacer unas casas de las que yo hago. El regalo de mi hermana por lo mientras ya está. Aquí Katy está haciendo sus cositas, no me meto. Ahora vamos a
buscar una localización justa, o sea, bonita. Ah, pues aquí. Ándale, aquí. Aquí mero, Just Lovers. Ok, vamos a poner 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Con 8 yo digo no Just Lovers porque Va a ser una tiendita de, ¿cómo se dice? O sea, donde están las semillas y todo. oh, va a ser una tiendita Katy. Cool. Les aviso cómo va a ir. Bueno, Just Lovers, esto va a consistir en que un día... Ah, tengo mucha hambre, espérense. Ahorita les voy contando mientras que voy... A ver, ¿dónde está la comida? Que no tengo ahorita como, no importa. ¿Qué? No vas a venir porque está oscuro. ¿Estoy aquí? Bueno, Just Lovers, como les decía, consiste en una noche vengamos yo y Katy y vamos a estar aquí tranquilitos, prendemos la fogata y esto va a dar una lumbre que, wow, pero es que esta lumbre no, o sea, de ninguna manera, ya lo probé, de ninguna manera mira, traigo lleno todo el inventario, de ninguna manera te quema, nada. Katy, ya ven, duérmete. Bueno, por lo mientras que tú vienes como. Porque tenía mucha hambre. Miren la Katy. Bueno, Just Lovers, le dije a Katy que nos vamos a ver en la fogata en 10. Sígueme. ¿Dónde es la fogata? Aquí. Es la gran fogata. Oh, wow, me estoy quemando. Se salió de control. No. Métete al agua. No, ya sobreviví. Está prendiendo el primer lado de la fogata, todo cool. Ahorita no se ha salido nada de control. Ponte en el medio, Katy, que esa activación es en el medio. Ama, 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 Ya me voy, es que tengo mucho trabajo. Ah, es que te iba... Esta es la panadería, Just Lovers, así vamos a expedir todos los videos de este canal. Todititos. Este ya no sé qué me va a dar el chorizo. No más que... ¿Sabes cómo hacerlos? ¿Sabe cómo hacer los mecheros? Bueno, Just Lovers, hasta aquí el video de hoy. Estuvo muy cool lo que construimos. Y pues así es la nueva manera de despedirme de nuestros videos. Y pues nos vemos en una nueva aventurilla luego.